ម្ដងទៀតហើយបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺបាទដូចរាល់ដងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទ smartphone សេរីណាមួយបាទគឺតម្លៃពិសេសជូនហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបានរកតម្លៃល្អជូនហើយក៏ជាផលិតផលដែលបងប្អូនកំពុងតែត្រូវការបាទខ្លាំងមែនដែរខ្លាំងដែរបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទដូចជាបាទខ្ញុំមើលតិចសិនបាទដូចជាបាទ XS Max ដូចជា X បាទដូចជា8 Plus បាទដូចជា7 Plus បាទគឺមានច្រើនហើយថ្ងៃនេះទាំងខ្ញុំដល់បងប្អូនមកជួយបាទជួយ Share បានបាទ500 view មកដើម្បីទទួលបាននៅតម្លៃល្អនិង Promotion បាទជួយបងប្អូនហើយដូចរាល់ការដូចរាល់ដងអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលបានជួយជឿបាទទូរស័ព្ទហាងមួយនាទីគឺមានបាទ Promotion បាទគឺបញ្ចុះតម្លៃបាទក្នុងការដេញថ្លៃនេះអញ្ចឹងលេខទូរស័ព្ទវេលួយបងប្អូននៅហើយបាទមានតែមួយខ្សែគឺ076-9-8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 -
យៈកាលនេះខ្ញុំត្រូវការ like ច្រើនខ្ញុំត្រូវការ view ច្រើនត្រូវការឲ្យអ្នក share ច្រើនបាទអញ្ចឹងគឺចង់ឲ្យបងបងជួយបាន share ឲ្យបាន5មកបាទ share ឲ្យបាន5មកឲ្យអ្នក share ច្រើនបាទលឺច្បាស់ធម្មតាល្អថ្ងៃនេះលឺល្អមែនទេហើយ internet ក៏ល្អដែរបាទអញ្ចឹងបងបងជួយបន្ថែមមកទៅលើជួយមើល wifi ដកដល់អានេះណាបាទ7 plus ក៏មានដែរបាទអរគុណច្រើនបងបងជួយ share 55មកបងណាបាទ share 55មកអរគុណទុកជាមុនណាលើមានតែវាសាទុកសុផាន់ទុកមកបាទអរគុណច្រើនបាន130 view ហើយបងទាំងអស់គ្នាជួយ share មួយជួយ share មួយជួយ share មួយជួយ share មួយជួយ share មួយជួយ share 5ជួយ share 5ជួយ share 10ជួយ share 5ជួយ share 5បាទហើយនេះខ្ញុំមានបាទផលិតផលថ្មីបង្ហាញជូនបងប្អូនបាទគឺបាទគេហៅឲ្យស្បែកគង់បាទជួយ share 5ផងបាទបងអសរចិនសិតតម៉ូយទាំងអស់បាទសុខការនេះក៏ជាម៉ូយដែរសុភ័ក្រនេះបាទក៏ជាម៉ូយដែរបាទសង្ឃាបាទក៏ជាម៉ូយដែរបាទហើយបាទជាពិសេសស្បែកគង់មកម៉ូយចាស់ជួយ share ឲ្យបង5 10មកមកវិចិត្រជួយ share 10 20មកបងនំ SA ក៏មានដែរបាទជួយ share 5 10មកបាទអូហូបាទ XS Max ថ្ងៃនេះគឺចាំភ្នែកបងប្អូនទៅចេះភ្នែកតែម្ដងអូហូ my god ស្រួលមកបងអើយស្រួលណាស់ស្រួលណាស់បាទដូចទៅតែជួបនារីសោះសាសោះខ្ចីបាទហើយក៏ជាផលិតផលដែរកំពុងតែមានតម្រូវការខ្លាំងដែរបាទបងសវណ្ណធីចុងសវណ្ណធីចុងទៅហើយសវណ្ណធី 8.99% របស់330only បាទជួយ share ផងបាទសុកណាជួយ share ផងបាទសេនិចបាទបងចំណានសេនិចនិតបាទជួយ share 5ផងបាទបងប្រុសជួយ share 5បង KX អរគុណច្រើនជួយ share បង5បាទអរគុណច្រើនស្អាតណាស់ស្អាតមែនតើហើយបន្តមកទៀតបងប្អូនបាទសួស្តីបងជួយ share ឲ្យបាន500 view បាទចាប់ដើមលេងសូម500 view សូម500 view សូម500 view មក500 view បាទបងពងគោចូលថ្មីស្អាតមែនតើបាទបាទបាទស្អាតមែនតើមិនមែនលំទេបាទមិនមែនទេបាទស្អាតមែនតើបងប្អូនមកនេះគឺ XS Max បងប្អូនមកមានថវិកាគ្រប់ចាំទិញបើបងប្អូនមិនមានថវិកាគ្រប់បងរំលោះបាទខ្ញុំមិនមែនមើងងាយទេប៉ុន្តែគ្រប់បងរំលោះបងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ប្រាប់ឲ្យប្រាប់ទៀត XS Max នេះបាទតើបងរំលោះ 1,000 នោះបាទទិញធម្មតា 600 បងរំលោះ 1,000បាទដូចនិយាយហើយនិយាយទៀតបងប្អូនណា
បើអាចបានបាទទិញតាច់ទៅបាទមិនបងលួសទេបើខ្វះថាវិការបាទបងណែតែមើលស្ថានបានបាទស្ថានបានខ្លះគេយកធូរធូរថ្លៃទេបាទអ្នកខ្លះបងមកគេមិនដឹងយកបាទគេមិនដឹងដាក់ឲ្យខ្លោផងមកគេមិនដឹងដាក់ឲ្យខ្លោផងបាទអញ្ចឹងបញ្ញត្តិបន្តិចបងប្អូនរាល់ការជឿទូរស័ព្ទកុំភ្លេចបាទឬហាងឲ្យត្រូវកុំឲ្យមានបញ្ហាបាទថ្ងៃក្រោយក៏បាទនិយាយគ្នាណាបាទនេះគឺ XS Max បាទស្អាតមែនតើ200ជាងយូ Oppo 6000 លានប៉ះទេអូយបងអើយអាណាតា Oppo បងមានដឹងទេឃើញផេកខ្លះលក់ Oppo 6000លានទិញតែឆ្នាំអូយបងអើយបងកុំអានឹងរឿងគេរកស៊ីទេបងខ្ញុំមិនធ្វើដូចគេទេគេជេរម៉ែមកបាទគេបែកទូរស័ព្ទបាទគេគប់បែកផ្លាកហាងបងគេគប់បែកផ្លាកហាងអត់បានទេបងអត់បានតែមិនស្រួលហ្នឹងគេយកដុំថ្មគប់បែកកញ្ចក់ហាងកុំបាទគេជិះបានជិះទៅកុំទៅធ្វើចឹងបាទសម្រាប់ផ្លើម128ក៏មានតែ CU នៅស្មានបាទអូខេរៀបអូខេអរគុណច្រើនមករៀបជួយ share 5អាសុំមើលមកអរគុណបាទទៅទៀតហើយបងសុំកុនលីបាទ300 view ហើយអូហូអីយ៉ាច្រឡំហើយមើលមួយទៀតបាទកំហងកូនជួយមកអើយបងOh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. មិនធម្មតាទេបងប្អូនមកមិនធម្មតាទេបាទ XS Max បាទសួស្តីបងម៉ែជួយ share 5បងធីជួយ share 5សុភ័ក្រជួយ share 5 SK ជួយ share 5និងបងសាន់ជួយ share បាទ5ផងណូត9313បងបងមានលុយខ្ញុំផ្ញើលុយអត់បាទបងមានឲ្យខ្ញុំផ្ញើលុយអត់អីយ៉ូTK បាទបង TK ដូចជាខ្ញុំផ្ញើតាម inbox ទៅឲ្យបងតាមបងប្រុសបាទខ្ញុំដាក់ចូលប្រាប់ទីណាបងទិញ7 plus ហ្នឹងបើគេថាបងទិញយូរដែរអត់ប្រងទិញមិនទេណាបងទៅចាំទៅថាលើតែថាលើបងថាបងអានបើតែបើគាត់ថាជាចាំទិញបើតែថាជាថវិកាមិនទាន់ត្រូវបាទបាទ100ឲ្យ100សិនបាទបានបងណាបាទបានអត់អីទេបាទសុកជាដឹមសុកជាបាទបានណាឲ្យ100សិនខ្វះ15ដុល្លារបានបងប្រុសបាទ A8 2018មកយកមកស្អែកបាទខ្ញុំចូលចិត្តមើលការបង live បាទអរគុណច្រើនបាទអូហូអរគុណច្រើនមករត់ដាក់លេខទូរស័ព្ទអូនបាទអូខេបាទអាននេះ7 plus 120 មេការ៉េត A មានឆានសាអរគុណច្រើនអាននេះវុធីអាននេះបាទអរគុណច្រើនបាទអញ្ចឹងបងដឹមសុធាជួយ inbox លេខទូរស័ព្ទក្នុងเพจមួយមកបាទពណ៌ខ្មៅបងអើយអូហូបងអើយហាយខ្លាស់មែនតើបាទហាយខ្លាស់មែនតើបាទមិនមែនមកយតិចមិនមាន XS Max 11 Pro Max ឯស្អីណាសិត4សិតអីណាអត់មានទេបាទធ្វើឲ្យដូចតែប៉ុណ្្មាយតិចទៅបានណាបាទមិនបាច់ចង់លឹះនឹងទេលក់តាមលទ្ធភាពបងបាទនេះ XS Max បាទXS Max បង 64G បាទបងខ្ញុំយកទូរស័ព្ទទៅថែម7 plus បានអត់បានអូនបានអត់អីទេចង់បានអីក៏បានយកមើលស្រួលនិយាយគ្នា XS Max 64ក៏មាន256នៅដៃ64បាទ64 G6 Black មានណាបាទអញ like you okay ជួយ share 5 មក300ជាង view ហើយសូម500 view សូម500 view សូម500 view សូម500 view សូម500 view share 5 share 5 share 5 share 5 share 5 share 5 share 10 share 10 share 10 share 10 share 20 share 20 share 20 share 20បាទអូខេជីសិចពណ៌ខ្មៅមានបងមានគេមកឲ្យខ្ញុំវេលុយទៅអត់អឺបងអាន KA ស្អែកបងខមក076 ក្រេ9 83 ដង
មានគេតាក់ទងឲ្យវាលុយដែរក៏ប៉ុន្តែបងប្រយ័ត្នតាក់ទងមកខាងខ្ញុំស្អាតណាស់បងអាញ់គេអីទិញ7 plus ខ្ញុំដឹងបងអាញ់ទិញ7 plus ប៉ុន្តែក៏បានមានបញ្ហាតាក់ទងមកស្អាតតាក់ទងមកខ្ញុំខ្លួនឯងមិនបាច់ខ្ញុំតាក់ទងទៅទេណាខ្ញុំនិយាយចឹងហ្មងហើយបងតេលេខមួយខ្សែមកសុំ76 ក្រេ9 8បីដងបាទឥឡូវបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីនឹងមកបាទខ្ញុំមាន7 plus 32G 30គ្រឿង6គ្រឿង2ដល់10គ្រឿងខ្ញុំលក់30គ្រឿងខ្ញុំនេះ7 plus 32G ខ្ញុំលក់30គ្រឿងបាទ30គ្រឿង2គ្រឿងអាចបាន2ដល់10គ្រឿងប្រមួយគ្រឿងទៀត8ដល់10គ្រឿងខ្ញុំលក់30គ្រឿងមកខ្ញុំនេះហើយបាន500 view 6គ្រឿងទៀត24គ្រឿង24គ្រឿង24គ្រឿងហ្នឹងបាទចុងក្រោយមួយទៀតការឈុកសុតថ្ងៃនេះថែម6គ្រឿងទៀត7 plus 32បាទ30គ្រឿង30គ្រឿងថ្ងៃនេះ7 plus 32 30គ្រឿង30គ្រឿងបាទអរគុណ share រួចហើយបងអាងអរគុណជួយ share បាទអរគុណច្រើនបាទ visa ក៏មាន ABS ក៏មានដែរ A50S ខ្ញុំមានតែថ្មីថ្មីមកទឹកខុសគ្នា10រៀលទេបងបងយកថ្មីក៏បានយកមកទឹកក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងទៅហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមមកបញ្ចេញនៅស្នាដៃរបស់ខ្ញុំហើយគឺលេខបន្តបាទគឺខ្ញុំសូមបាទដាក់នៅសម្លេង plus អឺបាទណាបិទអូអូបាទសូមសម្លេងអូនេះនេះនេះអូបាទសូមសម្លេង plus ចំនួន2គ្រឿងមុនបាទខ្ញុំសូមដាក់លេខរៀងទីបាទខ្ញុំសូមបាទដាក់លេខរៀងហ្មងបាទដាក់លេខរៀងទី01បាទលេខរៀងទី01មាន2គ្រឿងបាទបងអស់ជំនឿលើបងហើយអេក្រង់បងអស់ស្អាតទេក្រហមប្អូនទិញនំ8ក្រហមមកក្រហមមិនប្រហែលក្រង់ខុសគ្នាឆ្ងាយណាស់អូតម្លៃវាអាចមានខុសគ្នានំ8ឥឡូវវាអត់សូវមានវាអាចមានក្រហមបើសិនជាក្រហមមកដូរវិញមកមិនមែនអត់ជំនឿទេសំខាន់តម្លៃដែលអូនឯងទិញហ្នឹងតម្លៃប្រមាណវាមាន210 230សម្រាប់ម៉ាស៊ីនប្រភេទ Renault បើសិនជាយើងប្រើទៅរយៈពេល3មួយអាទិត្យវាអាចមានដែរក្រហមបាទសម្រាប់ Note 8 Note 9ឥឡូវអត់មាន stock ទេអញ្ចឹងអាចទិញពីខ្ញុំបានមកបានមកទឹកស្បផ្លែលក់វិញក៏មានដែរអញ្ចឹងធម្មតាការទិញមានធានារយៈពេលមួយអាទិត្យរយៈពេលមួយខែអញ្ចឹងយកមកមើលសិនបើសិនជានៅ invoice មានកដាស់មើលអាហ្នឹងយើងមើលតាមហ្នឹងបាទយើងមើលតាមហ្នឹងរឿងការប្រើប្រាស់យើងមើលតាមហ្នឹងណាហើយសម្រាប់កូដឬក៏ស្នាមវាពាក់ព័ន្ធនឹងតម្លៃដែរយើងចរចាជាមួយគេតម្លៃប្រមាណអញ្ចឹងយកលេខខ្ញុំមួយទៅ076ក្រេ9 83ដង098 4561តាក់ទងមកខ្ញុំស្អែកព្រឹកម៉ោង9ខ្ញុំរកដំណោះស្រាយជូនណាខ្ញុំរកដំណោះស្រាយជូនបាទបានលេខការដូង 101.101 តោះដាក់ក្នុងយកបានណាបាទ01សូមដាក់01មួយសិនវល់និយាយបាទ195បងស្អាតបាទ195បងណាបាទស្អាតមាន2គ្រឿងបាទ100បាទយក2យកបាន6អូនបាទ
bông tà ra khê ích vô ớt bởi vô đã chôn bóng xa ớt toàn khê tà ra khê ích đấy mà hay ớt toàn khê tina CCO tina CCO xôn đã lên chôn không bóng xa bà rồi cây bóng bông cái chọt xín mà sân xín sổ bọ xín bà cái đẹp ế bông bà chạy chôn bóng bằng tạch bà xùm rạp xử lý Samsung mà dạ ngàn ní cứ xử lý phù bì ế phòng bấy tự đo nô phạm buồn ai phòng bảy từ đó ai đọc phải trí ai note phòng bảy note phòng bảy từ đó note phòng buồn note fe bà note fe từ đó note phòng buồn cứ mình miền stock nó luôn nó stock mai đi mà từ xa mình giá khan đi cứ stock về miền đi bà miền coi từ lại ở lõi lại chứ để bán cây khan vì ai miền phải ha được có từ được có ai tinh châu một bình lụa rồi chứ nhóm check mười vòi dần tẹt to nhóm sai mấy nhóm rồi mà sai chủ nữa lương tp bà chân ban từ lớp thi na CCO muối hơi nâng bà nâng bạn đạt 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 cả bạn đạt đạt cả ban tập muối thế ổn nè bà đoan tập muối thế bà ban tập muối thế bà cầm mông play ven sa sa bà dùng muối đã lên không phải off sa bông phải giặt kẹp bọc bà chân và toàn nó cứ mình toàn ban miền này do thế bà đôi chia cầm mông play ven sa sa nó đã châu phải off sa nè ở toàn miền đấy hay đạt đạt ở toàn miền đấy hay nâng là bong là CCO đi họ toàn miền đấy họ toàn đạn đây bà lương tí bay bà bong hùng luôn bà bong hùng luôn bà miến bong hùng luôn nơi xa city mò bọn ai tập đoàn bình bà chân tay của to tiết sầm lạp bong bong là tay cá mà nhom miền tái bà nhom miền tái bay kêu tên sầm lạp rồi muối rồi muối bà rồi kem bà ơi chi chi sạch mà rồi phanh bảy đồng miền đấy bong chậm chút bà chi sạch nhom miến bà bong hối ao quân tráng muối bà hóc sấp đà lạt một thịt đen đi mà hóc sấp đà lạt ba đồng lái một đội cai phan bông mảnh xa tàn non mà lương tí pi ba ni ai chi chi sách hóc sấp bún chi mà lụ tai mà hóc sấp đà lạt đi ba sầm lá bông bông này tôi sửa ná xô mai bông chui xe hải bàn phan ba còn xíu gõ con cha này ba phan rơi ví dụ nhom năng sửa lấy đồng lái một thay phan rơi ví dụ sửa lấy đồng lái một thay bơ mặc khe nhom chót đọc đà lạt một thay nông một đây nam mũi còn nhom chót đọc đà lạt này ba lương lương tí pi bà chi sửa em rồi chất bông em không phải ăn miên tê bà miên rồi chất chan cho phê của em bông mà chai tí cho chan cho phê bà chi xích bà miên món này của đã hóc sắp là lượt tí pí iPhone miên lượt tí pí hai ăn miên là đã sao ăn miên là đã tan đó bà iPhone X miên lũ ai bay rồi chất bay rồi pát sửa em phương miên bà ơi chi chi xích vô mỗi ăn thê ế chồng ăn thê ế nhưng vô chi xích phỏng vô iPhone sửa em phỏng nhưng vô thì là ba nhưng sửa em phương môi ba bằng sổ vát ôi bà dù ăn mà ôi nó nói chui sẽ đặt cho bà ọc xa bằng tệ ăn thê ế phải đặt kia bao còn nè đặt cho bà ọc xa còn anh kia bao bằng là tựu khó trời thế bạn đặt cho bà ọc xa bà miên kia kho miên ấy khó không còn bà phải đặt miên phanh há hay mưa lây rổ búa phải đặt kia bao bà đã nứt con phở bà ca phú ọc con tráng bà pi hơi bà mở lời pi lụa chun tài học sập pi thì là thế nhung vô chi sách bà thò mặt cà bà con chân thò mặt cà lướt tí pi bà chi sách là sạt bà lụa oi tái bà thở lại đó bà bong nghĩ mấy nhung tinh về lôi châu phê bà hai ọt khơi bong châu mới nhung vô một loại đọc bay học sập bay thì là mình sang sạt cát bà bảo giá ọt nhung nào bong ọt con chân châu nông phê mới đặt mới châu mới gọi mới hiệp cọc lại bà lướt tí pi bà cái mí bà smart này bà chuối đặt cho bà ọc xa bò nhóm
mình xua pi hai bọn ở to một chân ăn chật nè bọn nhà sai bà miên bọn ăn chật đại lịch tù sắp và con sai và con trai lớp tí pi lớp tí bay và lớp tí bay con trai cái dâu bị chạm dù khăn này bọn ơi chỉ sạch cho pi đá ở miên nhà đại lịch tù sắp oh my god bọn pro thường ở kia mình toàn chồng Facebook đã mấy người nhầm tí kể là khó nhầm nhầm mơ đi chân bà bông phong tưởng ọc nếu bông xây dựng ọc ní bà cứ loa ca chiêu tù sắp bông phong chú đặt lên chỗ bà ọc xa ố kịch đặt phong biệt á màu nhô mặt mớ bà ọc con trang bông mông private mà tới hai bà chắc ọc con trang bật to bà xông đặt bì cơ tiết bà bì cơ riêng tiết bỏ bà ní cứ bì cơ riêng tiết lụa chùn bà lệ riêng tí xôn bì đã lên để hỏi xôn pi đã lấy hơi bò mà sát cái đẹp ấy sát tầm một bà xôn pi đã lấy hơi bà của bạn UK Alcantran bằng UN Alcantran nơi Olympic chậm đặt ói bà xây sát thầy vế nhậm đặt ói bà tí pi hơi lụa tầm rồi cài làm cái xôn pi bà xôn pi bò sát cái đẹp ấy bò một dạ chun á xôn pi mà một đôi cài làm bà hay người xây sát chun là bị cỡ bà sẽ bỏ cái crown xín mà sơn xín scan cái giải đáy cái chọn sạc mà đối phía đôi bọn ăn để lên đến pi hơi bà xôn pi sạc tại đó sạc bọn sạc cái đẹp e là ngon mà cái đẹp e thì tui cho bà mùi đôi phía đôi bà pi bà bọn ở chi Samsung thì lấy sai sắp bà bọn miền mà chăm tích nát tới hai bọn crop sở đi bà nâng lô của bấy mùi nào đó cho sở bán thân bọn Seven Plus là o chiêm bong pro tài tinh nô phẩm bảy anh mà đô cho Seven Plus mình mang rồi sang Seven Plus lấy số bộ sách hóc sắp là mà Seven Plus rồi cái đam x bay đời sam bay đời chất trong ba mặt đam thầm nang ek score hết nơi clang một xéo bà tô kháng khỏi vòng vòng tia câu bà tô mình phong ở con trai mỏ so chân nhưng khơi bong hai bó bà bong pro mình nhầm được chỉ sạch muối đô cho Seven Plus bà ban đồng thạch ấy cho mình có tham ấy bỏ sờ chân sờ của đấy tham ấy ok lớp tí phí ba do sờ vén plus thay ở số tê ok mà đầu ba rồi lớp tí phí ba lớp tí phí ba mà đổi phí bao con cháu mà nơi khác nhà ba đó mà nhà bán hay năng của bảy lớp mà bay rồi chiên là lá hay năng oppo của mình này ba nhưng mà xôn bong bong thì ngon ba chui chui khi nhóm tay bẩn tạch máu có khi nhóm ở trên đây bà bong bong thì nó chui xe ở bàn pram màu bà xe ở bàn pram màu bàn này xe ở bàn pram màu của dũ tích mình đang bay đôi chiếc ở trong từng một tế bà bay đôi chiếc kia nghe đất em em dũ thầy ơi bây giờ bạn thở ra chẳng bà ní mà đổi bay bằng mà đổi bay bà mà đổi bay thì ta học sắp là cái iPhone 6 và iPhone 6 thì nhóm phải chạy chun pram hay pram tiết nhóm miên tại pram lên đi bà mui sa tam đong bà sa tam đong lớp ti mui bà xong mực bề sam tí bà lớp ti pi ếch bề sam mặt miên tê bọn ếch bề sam sửa bề sam yo bà thì yo ok pi đi na cung ok pi chồng đi na cung thì lọt cung đi na cung về nhẹ lúc rồi sao mà bay bà bay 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 bà bay hai buồn bà buồn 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 tịnh học buồn của mình là nhận bài nhập pi và bị chật ok
ដានវិចិត្រកូនពៅបាទដាក់លេខចូលប្រដសារបងដាក់អញ្ចឹងចាំគេបោកបងណាបងណា3បាទឌីណាគុងអូខេ3មោចាស់ទេបាទ3ចាំព្រឹកនេះខ្ញុំវាលុយបងអរគុណច្រើនបាទធម្មការអរគុណច្រើន3ហើយបាទអញ្ចឹងតម្លៃបាទបង្កេត iPhone 6 ស្អាតនៅល្អកញ្ចក់បាទនៅភ្លឹងភ្លឹង60ដុល្លារទេបាទ60ដុល្លារមិនមានច្រើនជូនទេទីណា CCR អូនណាដាក់លេខសួរបងយ៉ាគេបោកបងអត់ដឹងទេបាទសួរមួយហើយសួរវិញផ្លឹះនឹងណូត8ណូត8ល្អមែនល្អមិនដឹងតែសួរវិញផ្លឹះល្អជាងបងយកសួរវិញផ្លឹះល្អជាងណា3បាទសួរវិញផ្លឹះល្អជាងខ្ញុំ share ដល់ក្រុមអរគុណច្រើន G6 មើលម្ដងទៀតបាទ G6 បងប្រុសកុំដាក់លេខនៅក្នុង comment បងដាក់ចូលប្រអប់សារប្រយ័ត្នលេខគេខទៅបងណាបងដាក់អញ្ចឹងគ្រូស្នាក់នេះដាក់លេខ G6 នេះបាទលីណានំនេះបានប្រយ័ត្នគេបោកបាទបងប្អូនមើលក្នុងផេកស្រួល4មុននឹងខតើបងប្អូនណាដាក់លេខទូរស័ព្ទត្រឹមត្រូវក្នុងប្រអប់សារលើកទី3ចំរានណិតចំរានសេនិចសេនិតបាទជួយដាក់លេខត្រឹមត្រូវបងដាក់លេខទូរស័ព្ទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមមកលេខបន្តបាទ Vivo អត់មានទេបងមក6ត្រូវការដាក់ចូលបាទប្រអប់សារ 16G បងសៀង20ក្រុមអរគុណច្រើនបងប្រូដុន TK អរគុណច្រើនបាទមិនសូវឮសម្លេងនិយាយទេបាទរឹតមិនឮសម្លេងនិយាយមើលថាទៀតចាំបងប្រូតអូអត់ឮចំហើយតែនឹងឡើងខ្លាំងមក104បាទ85ដុល្លារបង85ដុល្លារដល់103ក៏យកមួយរឹតបាទអឺបាទប្តីអូនវីដាក់លេខទូរស័ព្ទអញ្ចឹងយ៉ាគេបោកដាក់ចូលប្រអប់សារបងប្រុសបងស្រីណាដាក់ចូលប្រអប់សារមើលលេខវេលួយត្រឹមត្រូវមើលលេខតំណាក់ត្រឹមត្រូវយ៉ាគេបោកបងយកលេខកូដបាទលើទី3លើទី3បាទអរគុណចាន031បាទអរគុណចាន954បាទនេះ A8 បាទ2000បាទ A8 2018បាទហើយនឹងអឺប្តីអូនវីដាក់លេខត្រឹមត្រូវណាដាក់ចូលប្រអប់សារអឺសុផល1បាទ1បាទ1ចឹងហ្នឹងបាទបងដាក់លេខចូលប្រអប់សារហ្នឹងឲ្យត្រឹមត្រូវហើយដាក់ model ដែលបងចង់បាននិងដាក់លេខរៀងដែលបងត្រូវការកុំឲ្យបាទកុំឲ្យគេខទៅគេបោកបងបានទៅសោះបាទណាបាទបងមិនមុតណាបងមិនមុតបាទបងមិនមុតអឺ V20 អត់មានទេបងឃើញខ្ញុំឆាតទៅនៅឃើញហើយឡាយចម្រើនឡាយចម្រើនឆាតណាឃើញហ៎ឡាយចម្រៀងឡាយចម្រៀងអត់ឃើញចុយមកទេបាទលើកទី2ហើយមើល Facebook បាទទៅហើយបងអញ្ចឹងបាទខ្ញុំទៅបន្តទៀតបាទបាទលេខ03បាទ03 195ទៀតហើយបាទស្អាតបាទមាន2គ្រឿងទៀតហើយបងប្រុសបងស្រីណាគេយើងទាំងអស់ហ្នឹងឡាយអត់ដឹងខ្លួន195ដុល្លារបាទបងទីណាធីអបាទជួយដាក់លេខតិចបងព្រោះបាទពេកអរគុណច្រើនចំណងនិតបាទអរគុណច្រើនបាទបងអរគុណច្រើនហើយនឹងបងអ្នកបង្កើតមន់ជុលនៅព្រៃជ្រុំបាទបងចន្ទ្រាបាទជួយដាក់មកបាទលើកទី3ហើយបាទលើកទី3វាលុយទៅវាលុយទៅបងអរគុណច្រើនបាទលើកទី3មកណាបាទ103ស្អាតតែម្ដងបាទ195ទេ195មានតែក្នុងការឡាយនេះទេមានតែក្នុងការឡាយហើយដាក់លេខចូលប្រអប់សារបាទលើកទី3បាទលើកទី3បាទលើកទី3ចំណែកផ្សេងយកមិនបាទអរគុណច្រើន
បែរខ្លួនយុមិនអាយយមិនដឹងមកឃើញណាស់ប៉ុណ្ណាឡាយចំរៀងឡាយចំរៀងនឹងចំណុចយុមិន32ហ្នឹងចូលបាទឆាតទៅថ្ងៃមិញអត់តបចឹងបងអត់បានតបទេឃើញបងឆាតដែរបង$37បាទ$37បាទ$37ប្រភេទ Grand Tour $37អូខេ$37បាទតើឲ្យ$37បាទប្រភេទនេះបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺបាទលេខបន្តគឺខ្ជុំសិចជុំសិច106តែ$60ទេបាទខ្ញុំយកសិចមួយបងនៅស្វាយរៀងដាក់លេខចូលប្រអប់សាបងខ្ញុំដាក់ចូលឆាតអត់បងដាក់ចូលឆាតអូនទីណា CDO ឃើញហើយមានលេខទូរស័ព្ទហើយណាយក iPhone 6បងឯងបងឃើញនេះអូនបាទអូនឯងដាក់ទូរស័ព្ទលេខទូរស័ព្ទច្រើនពេកដាក់ក្នុងហ្នឹងប្រយ័ត្នគេខលទៅបោកលុយណាមើលលេខពេលលុយមើលលេខតំណែងត្រឹមត្រូវលេខទី2 On Trend 2015លក់តែ$52ទេបង$52បាទ106លក់ឲ្យតែ$40ទេ$40បាទបងមកជួយរុះរាន់បន្តិចជួយរុះរាន់ share បន្តិចមកជួយ share បន្តិចមកណាជួយ share បន្តិចបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់149 Nova 3E Nova 3E លក់ឲ្យតែបាទ100បាទ100ប្រហែល110ដុល្លារបាទ Nova 3E $110ទេបាទ Nova 3E 149ខ្ញុំវា140ហ៎ទៅវាមកបើខ្ញុំចេញទៅណាអញ្ចឹងពេលបងបើបងគាត់មានតាមប្រាក់ឈ្មោះគេឡាយជំរៀងនៅកំចាយមានឡាយជំរៀងនៅកំចាយមានផ្ទៃវែងហ្នឹងត្រូវទេអូអេវ៉ាន់បងឯងខ្ញុំរៀបចំជូនឲ្យស្អែកព្រឹកបានបានទៅឲ្យសតស្គ្រីនសិនណាបាទអរគុណចាស់បងឡាយជំរៀងមកខ្ញុំបានទទួលលុយឲ្យបងប្រុសបាទអរគុណចាស់បង110អត់អី Nova Nova ស្រីបាទអរគុណចាស់បងប្រុសទាំងអស់ជួយแชร์បន្តិចមកដើម្បីទទួលបាននៅតម្លៃពិសេសអូហូបងឯង Nova ស្រី110ទេអត់ថ្លៃទេបងបាន119នេះ Nova CE បាទលក់ឲ្យតែ$110ទេ$110បាទអញ្ចឹងទៅលេខរៀងទី107បាទឆោតអត់តបដិតបាទឃើញហើយដិតជួយដាក់មកឌីណាកុងបងឡាយលោកពីដើមបានម្ដងទេអូនឌីណាកុងណាបាទប្រភេទម៉ូដែលនេះខ្ញុំលក់ជូនត្រឹមតែបាទ$62ទេ$62បង iPhone សំទោសបាទពេកបាទពេ10ឡាយ$62$62បងពេ10ឡាយ$62បាទបងX ស្អាត308 HS Max បាទមានបាទយកសិត Plus 64G មកគ្រឿងឃើញទេបងបងបាទបងខ្ញុំដាក់ឲ្យ125បាទលើកទី2បាទចុះវិញខ្ញុំបងដាក់ឲ្យនៅបងថ្ងៃមិញបាទឡាយឡាយដាក់ឲ្យហើយបាទឡាយឡាយនៅខែណាទេឡាយឡាយឡាឡាបាទលើកទី3 $62បងឡាដាក់ឲ្យនៅតាមចប់ដាក់ឲ្យនៅតាមស្រុកនៅតាមស្រុកព្រលឹមឡានហ្នឹងណាដងនៅភ្នំដិលនៅតាដងអត់ដងភ្នំដិលអត់ទាន់បានទេព្រលឹមឡានវាវែងព្រលឹមឡានហ្នឹងរបស់លោកមួយនៅវត្តនៅខាងតកែវលោកមួយនៅតកែវអត់ទាន់បានដែរស្អីបាទបាទលក់ឲ្យតែ$62ទេ$62មែននេះអូនបងមិនលុយអស់ទេបងបាទអរគុណអូនបាទ$62អញ្ចឹងខ្ញុំសូម150អូ150បាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបាទដាក់ XS Max ចំនួនបាទ2គ្រឿងជូនបាទនេះគឺ XS Max បាទដែលមានលេខរៀងទីបាទលេខរៀងទីប្រហែលបងប្អូនបាទ XS Max នេះគឺបាទពណ៌ខ្មៅប៉ុន្តែពណ៌ខ្មៅនេះមិនធម្មតាទេបងបាទពណ៌ខ្មៅនេះគឺស្អាតតែម្ដងមកការ៉េត A បើសិនជាបងប្អូនយកប្រអប់គ្រឿង original
508បងប្អូនយកតែទូរស័ព្ទ506ទេបាទក្រេត A ស្អាតតែម្ដង XS Max បាទ 64G 508ប្រអប់ធម្មតា506ប្រអប់ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែប្រអប់ទៅទេធម្មតាតែគ្រឿងស៊ីនបាទមិនមែនប្រអប់ VR ទេបាទគាត់ចង់អីចឹងតែ second hand ទេណាបងប្អូនយកច្រឡំប្រអប់ថ្មីមិនមាន XS Max ថ្មីទេបាទមានតែទឹកទេ560មានគ្រឿង508និយាយចេះហ្មងណា508បាទគាត់នៅដល់មានជ័យសម្រោងសម្រោងស្អែកព្រឹកបងប្អូនដាក់បាទអញ្ចឹង104បាទ104ខ្ញុំដាក់500ខ្ញុំដាក់560ទេបងចាំមើលបងយកប្រអប់មិនប្រអប់យកគ្រឿងមិនគ្រឿងចាំនិយាយនេះទៀតបាទ506បាទ XS បាទវិញផ្លឹមសំមាញ់នៅអីរូកា304មាន304 XS Max មកណាបាទ104បាទ560ដុល្លារក្រេត A តែម្ដងអូយស្អាតមែនតើ506អត់មានទេបងចំណាយ560ដុល្លារចុះមក506 iPhone 6 60ដុល្លារ7 Plus បានហើយអូន iPhone 8 255 X308 7 155 506អ្នកដែលចង់បាន XS Max 64G បាទ Apple Pick ចូលមើលដែរ Apple Pick បានថាអ្នកជួយជួយទូរស័ព្ទបាទអរគុណច្រើនលើកទី2ហើយបាទលើកទី3 XS ក៏មានដែរបាទ XS 65ដុល្លារ Oppo អត់មានទេបាទ Oppo អត់លក់ហ្មងមែនអត់មានទេបាទអញ្ចឹងទៅបន្តបាទខ្ញុំសូមដាក់លេខរៀងទី105ជូនបាទបាទខ្ញុំសូមដាក់105ជូនទៀតបាន105របស់បងប្អូនណាត្រូវការបានយកទៀតបាន105នេះខ្ញុំលក់ជូនតែបាទមិនបងលក់ឲ្យតែ195ទេ195ដុល្លារ 64G បាទ 64G 195 195 195 64បាទ 64បាទអញ្ចឹងលេខរៀងទីបាន105អឺលេខរៀង05បាន195ហើយស្អាត 32G បាទស្អាតបាទអរគុណច្រើនបង Vivo ក៏មានដែរបាទចាំតិច Vivo មានបងបាទទៅ10 plus អត់មានទេបងបាទអញ្ចឹងទៅហើយបងបាទលើកទី3បាទលក់ឲ្យតែ195ដុល្លារទេបាទប្រភេទ iPhone 7 plus 32លេខរៀង05XR 308បងបាទអញ្ចឹងទៅបន្តទៀតបងគឺលេខ108បាទ108នេះគឺល្អមែនតើមក original បាទអីខ្លះបាទ XMX original គឺប្រអប់មានគ្រឿងមកតែម្ដងបាទ CCO អរគុណច្រើនលើកទី2បាទលើកទី2ហើយលើកទី2សម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទប្រភេទបាទ A5 មក A7 2017 RAM 32បានលើកទូរស័ព្ទទេបងប្រុសហើយបាទ Vivo អត់មានទេ X បាទអឺមានអត់បាទ X មាន308បងអត់បានយកមកទេអធិស្ឡ័យបាទ TDO អរគុណច្រើនបាទបងអៀងកាអរគុណច្រើន COVID បាទអរគុណច្រើន Cambodia eSIM នៅបាត់ដំបងចាំខ្ញុំរៀបចំជូន Even Sky អរគុណច្រើនបងវ៉ាន់វ៉ាបងផាត់បាទអរគុណច្រើនរីសម័យអរគុណច្រើន Kim Long Thai Earth បាទបានកូនខ្មែរអរគុណច្រើនមកលើកទី3បាទលើកទី3អូបងបាទអត់មានអ្នកយកទេចុះ A7 17 A7 16នេះស្អាតណាស់បង
bà sáng mình tên mà sáng mình tên là lũ ao tay chất sắp pi là tên mà chất sắp pi là ba một chạy chun ở bóng bóng cả ngọt rồi cái chữ tù sạp và không định và đã lịch tù sạp để làm trầm tới những tí tăng bà ấy dồi sở vẹn lớn đi chọn ở linh bà sếp lớn sếp lớn thì so là gặp bất cứ bất ơi bà ở linh ôi mày gọi lũ lũ đó là mà dạ khá đi lũ sang mình tên ba vợ mấy chân vòng tật hang là tật lại khóc nha tật hang tật lại khóc nha ôn vì phố ôn là mình đã lấy tù sắp nơi nóng cả lại đánh lại mình lấy tù sắp nóng inbox bà xuống dậy nha bà lấy riêng cái sắp xong tôi mà lấy riêng là xôn bà mùi tí bốn phèm xôn bà mùi bà xôn bà mùi lộ chung tay mà rồi mà phay là lá tê bà ban mong bàn là đấy đến giờ lụng to bàn mạch tình đào là lái khóc nia bàn tầm lái khóc nia bò đấy của mẫu sân đây nát của mẫu sân mà mình ra đấy không cần đánh lại mà lớp tp x bà bày đôi phát mà lớp tp cho bà lớp mỗi phần bảy khám ai phi đôi mà phải bán phi xài phạm xôn buôn nó xin mà là y xin mỏng bà y xin nước mong ai cửa xin môi của bán xin phi của bàn là sao vì ẩm địch ở lợi mình mến sạch ế đi mà sạch ế xin phí đi có sạch phế có xin phí ra bà sạch phế cứ bỏ sang ở phố sạch ế cứ bỏ hồng còn phí nếu mong ôn phá bán xin phí đem đó kê hai là nô nà xin ơ đua xin của bán cả nô nà xin bà trong phạm và phép mùi tiết cứ y xin mà xin tu dương thò mặt à mỗi đừng y xin nếu cứ ai đã xin tu dương mà này còn đại viên chi của con là cái thơ y xin bọn con xua qua mình tháng tới xua nơi smart được sai khác các bạn đấy được cả mật phô mà ai thật vừa bán ở tập 4 gram đi đi lớp TP mà để miên đồng lại trong tay mà rồi mà pay được là thế bộ kết mà iPhone 6 là học sống buôn chi 6 là học sống buôn chi bằng chê dùm phá miên mà chê dùm phá đau hay bằng mà rồi cũng buôn ba mà rồi còn muối những cái kia cho cha anh đấy mà ba sổ lá ba mô ni dìa mà ở con bán chui chiếu ba hôm vay miền ăn miền chế bơ của mình em rồi phải cho muối ba bồng phơi con khe ẩm mà ở cuốn sách lơ hao mạnh rồi phải ba học ra mà ở ở bàn đi bóng ra sáng rồi đặt máu vì bên nhé ra sáng đã cho bọc xa và đặt kịp bọc của nát bồng bồng phơi con mày mà chú đã cho bọc xa rồi còn muốn để chất tập ra là thế bóng ôn mà rồi còn muốn đi và hết bà chê bằng bơ pi bòn mà chế bơ pi pon và mán cứ pi pon đập bằng bơ và lụi bóng từ lại lo tại đó bà xong mưa thu sạp và để anh lên một bài lệ bàn thu sạp để anh lên bán bóng phôn ai cho bà trầm tài nô vạ sĩ ý của anh lên bàn đấy bà lên chất sập răng từ là chất sập răng từ là bóng từ lại lo bà được nông pin và bà cũng pro cho cả đâu nhập một chút ba bóng ai bà ai cho mình đem đi bán lệ riêng rồi đập rám có ai lên mát bóng phôn ai cho bà bập hên mà đề ní có ai lên mà ná cứ mở đổi từ lá nó quan sĩ ý ba dục dục hai sinh gò ở đây xôn càng vấy bà con chán hay nâng bập hên bà e hai dục ác pi đôi một hay nó còn miền ná và ai sẽ ế đặt miền tới x mát vẹo bò hai ấy mấy bà ta lại tài x mát lũ oi tài bà pram rồi học sắp từ lá miền cử pram rồi bạc bà chân hai vơi ọt khơi ở chlòi còn mân pram đo hai à bọn được thế chân những ấy ọt đang ở xuống
chạy hai vơi là sụi chứ không thiếu là sụi ở đằng không sôi đó thì ra kìa ở bàn mà ắt khinh của mình họ ắt khinh của mình bong không sụi về đâu ắt khinh ông làm pi chô mới ắt sôi ắt khinh không ông làm ắt đau lưỡi ấy đang ngoài sụi bong không bà chân chân chứ bong đồ ông ắt hay bà ông phía bà chân hai vơi ắt khinh sôi comment 5 đồng hay ắt khơi mong comment mấy mong bởi khơi comment chlai ba hôm lần xua ấy không mong xua một đồng thì mở khi em chlai ạ ba sửa bánh plus so kể đẹp ế bong mình chân em ca skin sổ mà xét mà đổi sang 5 ba chi sách học sập đờ la thì ba học sập đờ la mà đổi 2 bong là ế 2 sập ế ắt khơi gót phòng ắt mơ bong phôn ô comment mơ bị lơ mà mình khơi gót comment này nhúng ắt khơi comment gót phòng mới có có thay của mình đo phèm đo ạc khơi việc đo thay nâng thế này của mình vì ạc mình chân thì tôi ạc của bạc chào thì bạn đi bong dọa những mối tiết những mối tiết là ai lên kẻ một ba bàn đá hai phi đôi mà phải bỏ ọc bạn đã hỏi ba bong là lúc ai mùi mỡ mà lúc ai mùi mỡ mà lúc ai cao khi ban ôn là chui tịt nó chỉ xách miền học sắp ở lá vòng bà chi sách học sắp để làm bà bong cho sát học phạm bà nơi sao phụ ở sát sát đi miền tài phẩm bà đường tiết tế ở hai bà sát đi học sắp rìa tế bà học sắp rìa tế bà đi học sắp phạm miền là học sắp rìa tạo thời tiết bà chẳng ích năng phẩm bảy phía lắp bóng ơi phẩm bảy phía lắp ích miền bóng và đang to tờ sát bằng trong miền hay sai nó có những ngày tiết bà nhom miên đá và tay nhom miên tà hạt bà cái hai tha ớt scan nó đấy nhom lụa tệ mà nhom lụa mòn cho nhom chơi tham miên mà đói đời bà bong thời cát đã mất nhom chui hỏi chun bà chui hỏi ớt bà ni cứ bọc thế bà iPhone phòng 7 plus bà phòng 7 plus đi bà bong cho bà nhom lụa chun tà pi rồi pài tế mà pi rồi pài ba mà rồi cũng phở ở xôn cũng phở bà xôn cũng phở còn pi rồi pài bà xôn cũng phở mà miên pi kêu mà đi cứ bà scan đá cứ chọn lọ sa tu sa phai miên đặt máy cứ bong chưa tay phần tay lên đi bà cho bé ham môi tray men mà chun đã cho bà học sáng âm si hôn mà học hôn chán mà không nhầm dơ à miên scan mục ok ở con cha một rồi bà tăng lên tí pi hai một bà anh ấy mà đòi một pơ sâu một pơ nó nhầm lụa chun tập pi rồi chuyên là làm tay bàn tay miên là cái hai tay cứ nhầm miên là khử chun nhầm lụa chẳng máu mình khơi nhầm ót mà khơi mỏng khơi mỏng phẩm vấn ta vòng bà hai to phong vòng ok bà bà tập tiết vọng bà bong là đa sát ở khuôn chán vọng bà bạc mũi hơi bà tái tôi lên kèm hoạt ca ok bong ở khuôn chán lo prana bong sống khăn giữa bà lo ở khuôn chán bà làm bảy phớ vô bong phú và vì đẹp bà ở khuôn chán lũ ai tập bi rồi bà bài tế
Ba khốn bong ba bong âm si khốn hay nâng ba xin gõ ở khốn nói thầm khác rồi đây bọc mai ở khốn chan ba mà rồi đọc muối luôn tại sai sao còn bảy giờ là thế rồi bèn plus xong mơn tích bong trận đó là hai xong mơn rồi bèn plus tích xong muối tiết chanh là anh xong chanh ấy plus muối sần ba ấy plus mà nhưng mà chạy chu mà nhưng mà cho quả sò ở đây đấy bong âm si ở đây đấy ok ấy chạm chạy tao bong sai xong cũng phơ và xong cũng phơ cũng bảy plus iPhone mà cũng vậy plus bàn đây cứ lựa chun tập pi rồi phải bàn miền năng miền cam miền sổ miền screen chun xp hai của mua đặt miền tây bằng ọt miền là linh bằng để dạng đến nhóm miền các bạn tích nhóm miền xmx hai của muối cả lại vía khóc nê hai sập riêng khóc chân chật sập riêng tam po pi rồi phải xp rồi phải bằng cả lại lũ ai tập pi rồi phải thế chơi vẹn pro miền rồi muốn chật ram bằng tới hơi bóng pi rồi bài sắp được lá bà xong mơ ai phải đọc mùi thì ở bên đây bóng ai phải đọc mùi bà rơi xôn bóng phơ lý tập pi rồi bài thế bà xôn phơ pi rồi bài chi sách chất sắp được lá chi sách chất sắp được lá bà bị rẽ ở con chân bóng bóng ở con chân bóng mà tên thôi đúng không chúng bóng mà bà đang chi sách mà cái đẹp ê bóng rồi đọc pi học sắp răng được lá học sắp răng được lá 65 đô la bong bong trơ ca bạn đã lên 65 đô la bong bong và 65 đô la ba năng tập hết ba lên tập to cứ lên mà bong cứ tập hết ba sôn bong bảy ba sôn bong bảy này cứ ba sờ bánh plus thiên thái thì bánh plus nó sẽ gấu bong sam sờ pg nơi xa cái là e đang đong mà cái chọn scan đa mà sân là o xin được o lua ao tai mà rồi bà cái sản phẩm là tê iPhone 7 Plus bài con xin bóng á, mẹ đẹp con già thế bà xôn cũng bấy mà rồi cái sản phẩm bóng thẻ tất bát hàng ọt bát bóng ngày nay bà đẹp bà bây giờ học sản phẩm ngày ọt bát mình lôi xong gì đấy bóng bóng mưa là hỏi bà mà rồi cái sản mà lớp tí mùi và mà lớp tí bì ếch miền trong mặt ếch đã mọc bầy ở phải mà lớp tí bầy bây đâu mình siêu ở con trang nào ví ở con trang mà bây giờ ở con trang mình tên mà thấy mình mồn là kiếm mình nó bỏ bông quạt chui con trô khăn mình tên mà bài dọc mùi và ở con trang chắc nhưng mà chạy chui mà đòi đọc bầy chui ba mà đòi đọc bầy như cứ bà đọc hết cái hai tha đọc hết ấy kia không bà cứ lập hết x buôn rơi mà phải x buôn rơi mà phải ní từ lái lúc ao tai học sập ram từ lá tiền học sập ram từ lá ram pg nâng sam sập pg cho nên mà lật pipon đọc phẩm bốn châu pipon mà phải pipon đọc phẩm bốn khai đọc mùi mà mình phò ra đấy pipon đọc phẩm bốn khai đọc mùi vòng của khắc hai phẩm khắc hai ba khắc hai bốn à khắc hai đọc mùi rất rất inbox châu phê mà lướt tp hai và bong trời cá bà bong đã tủ sạc vô iPhone đã LG trong bàn iPhone của bác đã LG và lợp mảnh tịnh ok ở côn bóng pro bà bóng xem bà lơ tí bay bà lơ tí bay hai bong lụ oi tại học ra bong cả đi nhưng mà chạy chun á nhưng like họ đó nhưng mà chạy chun là nhưng oi mơ tí bà đi cứ lo khăn lên tên bong bong ra để tinh mà cứ mình khó thế để xa tìm mũi vì bà ca pra vì lỗ hay khăn hay lươn bà hay nơi xa bà lụ ai xôn phẩm bơ xôn phẩm bơ học sự buôn chi bỏ xôn phẩm bơ phẩm bấy plus ê chúng tốt
078 + 64 chi ណាបាទដល់ file chi អត់មានទេបាទអានេះលក់65យកទៅអត់ខុសទេអានេះជាផលិតផលដែលខ្ញុំលក់ដាច់ជាងគេនៅក្នុងហាងខ្ញុំនេះបានតម្លៃល្អមែនទេបាទអាចមានការថែមជូនស្គីននិងស្រោមជូនសម្រាប់បងយកគ្រឿងខុសត្រូវបន្តិចតួចបាទសម្រាប់គ្រឿងដែលបងចង់បានចង់បានមិនចាំស្អែកតាក់តមកជាមួយខ្ញុំរកបានសិនស្អែកណាស្អែកខ្ញុំនឹងតែមានទេបងអិចគ្រាន់តែថាខ្ញុំសុំបន្តិចសិនបាទខ្ញុំដកឃ្លៀមមួយមេខ្ញុំសិនបាទអរគុណវិបុលបាទបងវិបុលយកអា X420 អត់ខុសទេ65លីហើយ2019ចូល2020បាទធម្មតាពីអឺសន្ទុះ2020បាទមិនធម្មតាបងស្អាតមែនតើតែដល់ A5G អត់មានទេបាទកូនសំណប់បាទនៅ City Mall អាងទឹកអូឡ িম ពិក7 155 A5G អត់មានទេបងប្រុសបើមាន440 F9 Plus ដូចយក X យកមកមើលសិនបងណាយកមកមើលសិន A8 នៅកញ្ចេះវិញនៅបងបាទមានអូហ៎A815 ទៅខូចថ្មអូនចាំមករកថ្មដូរជូនបាទ60គុតយកទាំង4អត់បានទេបងខ្ញុំលក់65បានតែម្ដងទេ4ក៏ខ្ញុំអត់លក់ដែរខ្ញុំចែកបងប្អូនយើងប្រើទេបាទអានេះ114លក់តែ120ដុល្លារទេដិតដិតអរគុណច្រើនបែបដូចមិញស្ទីលអរគុណច្រើន3មេតអរគុណច្រើនបាទលក់ឲ្យតែពឹកហឺ120ដុល្លារទេបាទ iPhone 6 Plus 64G បងអើយពណ៌សស្អាតណាស់មិញពណ៌ខ្មៅឥឡូវកញ្ចក់សស្អាត64ដូចគ្នា120ហើយវាជាអា6 Plus នេះគឺមានឆ្នាំងមានកាសមានស្រោមមាន screen ជូនមួយ set A5G ក៏មានហើយបងប្រុសគាត់សួរថាចុះហ្អែង Q7 ហ្អែងមានអត់បាទ Q7 នេះបងលេខ136 50ដុល្លារទេ A5G 440យើងនិយាយចឹងហ្មងទៅពីព្រោះខ្ញុំនិយាយផ្លូវពីរបង A5G ខាងគ្រួសារខ្ញុំគាត់អ្នកលក់អញ្ចឹងខ្ញុំដឹងថាគាត់មានអត់ទេតែមើលខ្ញុំតិចតិចខ្ញុំថតបរោះក្នុងពេកខ្ញុំមិនមើលទៅបើសិនជាមានចូលមើលទៅបាទនេះខ្ញុំបរោះជូនចាំមើលនៅក្នុងទូខ្ញុំទៅមានគ្រប់មុខបាទនេះខ្ញុំលក់ជូនតែ50ដុល្លារទេបាទ Q7 បាទ I can take you tomorrow okay thank you boss បាទគុនចាន Park Ran បាទគុនចានក៏មានដែរបាទ XR ក៏មាន G7 160មកណាបាទ G7 160បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ជូន115បន្តិចបាន115នេះគឺខ្ញុំមានប្រភេទបាទ A7 2016ក៏ប៉ុន្តែវាពណ៌ Rose Gold ទាំង3ហើយទាំង3នេះគឺនៅល្អទាំងអស់នៅលើដៃខ្ញុំហើយខ្ញុំលក់ជូនត្រឹមតែបាទ72ដុល្លារទេ A7 2016បាន115បង115បាទ72ដុល្លារ A7 16អូ A7 1672 RAM 32បាទ A7 16បាទ72 RAM 32អត់ងាយដល់ទេបងអត់ខុសអត់សូវមានបាទដូចខ្ញុំបញ្ជាក់បងប្រុសមិញអញ្ចឹងគាត់ថាគាត់យក Note 5ទៅ Note 8ទៅក៏ហោមអេក្រង់ឬក៏អេក្រង់ Vista យើងនិយាយចេះស្រួលស្ដាប់ប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់ទិញគ្រួសារខ្ញុំតម្លៃប៉ុន្មានទេប៉ុន្តែខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនគាត់ថាមករយៈកាលនេះបងប្អូនដឹងហើយបាទទាំងចិនទាំងកូរ៉េបាទជុំវិញពិភពលោកបាទមានរឿងអីកើតឡើងអញ្ចឹងស្រុកខ្មែរយើងក៏អត់មានតំណែងចូលដែរមានដែរប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធនឹងតំណែងខ្លះវាខ្វះបាទវាខ្វះបាទវាខ្វះដូចជាគ្រឿងបន្លាស់ផ្សេងផ្សេងដូចជាបាទគេរវល់រឿងការងារជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងសូមបងប្អូនអធិស្ឋានមិនតិចអត់តាន់មានឯវ៉ាន់កូរ៉េទេពាក់ព័ន្ធស្រីខ្ពស់បាទមិនមានចូលតែម្ដងបាទអញ្ចឹងមានតែ iPhone បងប្អូនត្រូវការ iPhone យក iPhone ប្រើទៅគឺល្អជាងហើយតម្លៃធូរគួរសមជាង
ba không xa City Mall anh tập Olympic sát chu sửa vén lên buôn sang phí em bơ phí phong nằm bẩm bơ tập 20 đà la tê xong tuộc 500 em bơ phí phong nằm bơ ní bóng ổ mẹn tên lệ viêm rồi sát 25 đà la tê hạt dô ban và 65 đà la cầm miền đá bài dô chê em bơ môi và mở rối bẩm buôn nạ châu bà ọc xa bông phong mắt lụi tập 75 đà la tê 75 đà la mở rối bẩm buôn rút roi bằng tênh bằng anh mà chặt kia cho bạn ba chăng đấy từ đại camera cho các ông ba cho mong con mơ ba mơ một đây là mong con trời cá hai và complete ba inbox cho hết nơi lấy tủ sạc mong con là để chào bán hai khi nhóm bán nâng bàn đây còn to thì mỗi mong con còn to tầm là mong con này trời cá ba khi nhóm nâng miến promotion mình thay lấy nick nhóm ba sâu chạy trồng riêng đạp không xa mình tách còn bây giờ thì cần đua cần trả rắm ba nhóm đã mà đói còn muốn chún ba mà đói còn muốn ấy cứ nhóm lụa chún pi liên tiết ở đang lụa chết và ta mà đói cay gram tê và mà đói cay gram trong vì off pi gần đọc cứ nơi so chan mình ta so cùng với gần đọc liên tiết ảnh nó mà đói cay gram đi mình ta sát nè sát nè ba sát rồi anh không đây mà bon chan khơi chan đây và khơi thế ba Mr. Mario chui đạo mình ta mơ tấn cho khổng á, cho khổng ba xong mơ Mario vẫn tệch sẵn. Ok ba xong vẫn tệch số viên ở khơi Mario chân ba chân xong vẫn buồn tờ lái mà đổi cây pram bong sát nè số viết đã lên đã số viết và trong lại đánh lại iPhone là được hoặc là off toàn miền tế nhóm bật video nhóm bật mình hơi cho mình và tích xa tội iPhone môi bong là chăm thì cho toàn hàng mà thường một lần cho kho bong sân nát xôn chật của mỗi cái đèn buôn bảy bê đó lần xôn ba cái hai ta xôn cái bảy sai ha hoặc môi sai thì cho nó cũng vậy. Ok và sẽ ok sẵn đây, nâng máy nộp vầy nộp đấy luôn bà con trai chắc là bọn con cho mơ bà bẩn tệnh hãy khi ông được đặt bà chủ nghĩa bọn con sẽ đặt bẩn tệnh nhé bà ngay biết là mình miễn ca chiêu chứ đáng còn bọn tay bọn con đang ấy bà mình miễn lại nam miễn lôi tinh bỏ ngay đấy bà nhóm chấp tục thằng nhạc lang hay bọn con một ngày bạn sai hàng đá nè khác thì họ một đám bị đam mình bán to mà hàng trăm ngàn đồng kia nên kỹ hơn ba to ok, mọi người làm đây đi. Nè, làm đây là bạn xin ba một đây. Family thing. Dạ. Tập đấy, hôm nay nhìn nó thấy à.
Ba. Bỏ cơn mưa lên ngay sân đấy. Và ta bong bong tuần ná nhóm thơ bị đậu toạc luôn nhóm bản tịch cho nam mùi ná châu bà ọc xa ná tỏ mùi tí bầy bạc nhóm ăn mạnh dịch mạng cô mạng thức ai nhích miên tầm lấy thì sẽ thủng lá bong bong tại trời ca ba phục hết thì nam mùi đất khách hãy đọc mê trôn đọc mê trên nào bằng hình ờ bà bà bông bơ à hả ơi chồng bà mùi nang đã bà còn đôi nó bọc lên nóng đầy chẳng cần quay trong áo như thế mùi phí bầy bạc nhưng mang mang trên phan rô mà cánh cầm lấy chính xác cầm lạc bông bông để tôi khá chị nào muốn cầm lên đại lý chính xác lần tiên tăng thời phù xe và tăng ra mất làm mấy thì tôi mang cầm lại chính xác hãy thì ngay đi cầm đi chụp điện cạc luôn này cầm lạc bông bông tôi khá cầm lên đại lý chính xác lần tiên tăng cho không rõ khăn phế bạc chưa chính xác bạc nên là dùng bên đằng ở nhà nên khác mà đó cầm lấy bông bông về lối đặt chụp lọc là bạc chân khai đi cầm yên bạn ở đây mua iPhone rồi bên lớp này lúc mình cho mình lại mang mình đến cái càng mét tập lại đó
iPhone 8 lên là lại đó. iPhone 6 lên là lại đó. iPhone 6 lên là lại đó. Là XM là lại đó này. Thì chắc chung nghe thì mua cho bạn. Mà thằng anh nghe chung bậc nghe mà. Chị chung chất rồi mỗi xài hot sắp là cái này buôn sang tí. Ba phần thêm mà đòi phim mà. Em làm mà phim con là phần mỗi nhu ở để học tập kinh là thế. Là em phim đọc của mỗi chí. Ba năng bậc thêm mà đòi bay vô chung con trâm tay. Học sắp là tên iPhone 6 đọc là mỗi chí. Ba lần lời buồn cho chung con phong trông tại 25 là đến đem ký 30 kg cây chất chung con đọc là mây. Ba thầy thu sang cho phần phơ là lá. Chung xích mà đôi bằng muối tại 30 kg là đến. Mà đôi bằng phơ bay đọc lái tại 60 kg là đến đem bay sang chí. Mà đôi bằng bay đem bay đọc của mỗi chí đưa chung con trông tại chất 30 kg là ba. Mà đôi bằng muốn lưu iPhone tại chất tập ra là đây đem bay sang một kỳ chín. Ba nên mà đôi đọc A5 A bằng 7 kỳ con đọc làm bay tay mà đôi đọc ra là đây đem muốn sang phí. B bằng muốn lại mà đôi đọc muốn lưu chung là sang thêm 7 đây đem phí đọc của mỗi. Mà đôi đọc phí chi chi xây kỳ này A lưu chung là học tập ra là đây đem muốn học muốn. X1 rồi mà thay chỉ đang phi con mà thay hai so tay mà hai phi hai đi phi con là một bốn hai đạo mùi lúc chung bao vô trong tài hốc tập tay là em phi nâng sang được kinh chi camera một chút mặt trên iPhone X nâng camera cao chút mặt trên iPhone X em hay việt ba nâng rồi là quân lúc chung ở đây mà rồi mà thay là cái hốc tập mùi chi iPhone vậy lên mà rồi đập ra một em một phơ con là một môi pha chút sớt chất tập kinh lại cho nên có cái đen mới sang tí. Ba mà nói đọc vào mùi ba vào hết ai xong đâu mà chi chi xích cả loại hốc tập ra mà làm cái em đi sang đi ăn xin tư sớm hàng chút plan là ai cho thần liên chất tập plan là làm thần liên tinh hà mà nói đọc vào pơ no quay anh em buôn sang phim mà nói đọc ăn là ăn thần ế mà nói đọc vào quay chê bay đi con đọc vào pơ luôn tại sai cho vào pơ là mà nói đọc vào buôn ê plan phi con đọc ra cái này đây làm đó tài sai cho một phần là đi ăn làm đó mà đó mặc hay cái em phơ với con đọc của môi sáng cái mấy đọc của môi chi sang được đây chất tập phi được là mà đó mặc hay môi tài sang cho một bảy được là cái cây gì ở đây cái môi rồi đâu mà đó mặc hay phi cái ba môi rồi mặc hay nam phi con đọc của môi châu phi con mặc hay lên phi làm sang được cái gì lúc ai tài học tập ra đấy iPhone 6 đọc của mỗi chi xa dành non lúc chú bom tay không xâm tầm lãng mà đó là mọc hay buôn mà hay đọc luôn tại xa buôn mà đó là mọc hay gram alpha sai xâm tầm lãng tu trang can mà đó là mọc hay và muôn chê gram đi qua là một phần một gram mà lúc ai tại hang là một phần tầm lãng mà đó là mọc hay còn phần là sai xâm tầm lãng đi ba trở lại lo mình ra mà chê phần thêm tớt mà đó là mọc hay còn bầy X5 đọc lúc này, theo sự phí là gì? Mà đôi mà phải còn muốn lúc này sang cho phần phân là gì? Lại lo mình đây mà. Sao mình đây là X3. Một đây đi cho ai cho mình thêm 72 là phí là O cam lạch mà. Mà đôi sang phép cho phân là em mới sang phí. Ba mà đôi sang muối, lúc chú mô tài sang cho phần là gì? Mà đôi sang muối. Ba mà đôi sang phí, lúc chú mô tài sang cho phần phân là gì? Ê phần phân, phí qua tập năm. Mà nói sang bay lưu ai bom tài hốc tập phòng bay là cái xe tàn đó đem phi được sang được phi chìm ba mà nói sang buôn mà trên phơ sang phơ lưu ai tài chất tập phân là cái phi con tập phòng buôn đấy không ba mà nói đi chê
ៀតបើតាមទៅអស់មែនទេ2019ស្អាតថ្មកាន់3ថ្ងៃលោកអាទី432 100ដល់គុតបើអស់ព្រោះដល់យកទៅលាម20ជូសម្រាប់លោកអើតែ50ដុល្លារទេ432 iPhone 12 Plus បាទ iPhone 12 Plus បាទលោកជូនបងត្រឹមតែ320ដុល្លារ 64GB 137 338បាទX2 លោកអើតែ42ដុល្លារទេ139អានេះគេហៅថា X2 20លោកអើតែ65ដុល្លារទេ340លោកអើតែ55ដុល្លារទេ J5015 141 RG35 ដុល្លារ141បាន142 On Demand 2015 52ដុល្លារទេ143បាទ J6 2018លក់ឲ្យតែ72ដុល្លារទេ144លក់តែ40ដុល្លារទេ J3 2016 145 X4 115លក់តែ40ដុល្លារទេគេនិយាយថា32 GB PG 146 Style 1លក់តែ35ដុល្លារទេ147 Style Card Slim 33ដុល្លារទូ Slim Card បាទកោះនេះ148 38ដុល្លារស្គែងម្យ៉ាងដែរ139លូវ៉ាស៊ីប្រអប់តានៀ120អត់តានៀ110ណា A50F 220តានៀឆ្នាំ230មានរបស់អស់មកអត់ទេ151លូឲ្យតែ50ដុល្លារ152 RGDC 34ដុល្លារតែ32 153 40ដុល្លារកន្លែងអស់មែនទេបាននឹងប្រភេទសូន1 195ដុល្លារលក់ជូនពីរគ្រឿងអាក្រេតបាទសូន2បាទ iPhone 11 32លក់តែ195ទេស្អាតក្រេតបាទសូន3 195ដុល្លារស្អាតក្រេតបាទតលាជូនតែស្អាតតែនោះសូន5ស្អាតក្រេតលក់ជូនតែ195សូន6 iPhone 11 Plus លក់ឲ្យតែ120ដុល្លារទេ64GB សូន5 2 8 plus accurate study dip 280ដុល្លារមានឆ្នាំមានការមានចូលនឹង skin បាទនឹងប្រភេទ108និង09បាទលើកឯកជននេះលក់ឲ្យត្រឹមតែ195ដុល្លារ iPhone 12 plus 32GB បាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវការ model ណាមួយសម្រាប់ការលេងទូរស័ព្ទនឹងទីតាំងនៅរបស់បងប្អូនត្រូវការ complete inbox ចូលពេកអ្នកនៅក្នុងពេកទាំងអស់អ្នកនៅឆាតពេលលុយចូលប្រអប់ដែរមិនមានតែហើយលុយចូលទេអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវការ model ណាមួយជឿជាក់លើមិនទេលើកម្លាំងលើគុណភាពមានការជំនាញត្រឹមត្រូវមិនខ្វះភាពទេអរគុណញ៉ាំសូមបងប្អូនចូលជំនឿ complete ជួយជា video នេះឲ្យខ្ញុំ5ទៅ10ផងជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយណា3នាទីទៀតដល់ណាបាទដល់ចូលយើងដល់ទៅលើវិញបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទគ្រីណាមួយបាទខ្ញុំបាននៅមានតម្លៃខ្លះតជួយអញ្ចឹងខ្ញុំបានបាទថ្ងៃសូមអរគុណចាំមែនតើមកសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនបាទខ្ញុំបាននឹងជួយដល់រដ្ឋមន្ត្រីណាដែលមានសុខភាពជួយបាទខ្ញុំបាននឹងរកវិធីណាដើម្បីបងប្អូនបងប្អូនទទួលបានដំណើរពិសេសបាទខ្ញុំរកវិធីណាដើម្បីមានការស្វែងស្វែងឲ្យទទួលយេដើម្បីបងប្អូនបាទជួយស្ទាំងជួយឡើងហាងជួយគាំទ្រដល់ហាង
ចឹងខ្ញុំបានតាមមកទីមកខោទូថ្ងៃនេះរៀបអស់មួយយូរតែបាទតែខ្ញុំបានបាទពិតជាសប្បាយចិត្តមែនតើហើយក៏សូមមកអរគុណបងប្អូនបងប្អូនបងប្អូនខ្លាំងមែនតើសម្រាប់ការគាំទ្ររបស់យុគនេះពិតជាយុគដ៏មានន័យហើយក៏សង្ឃឹមថាជួបគ្នានៅថ្ងៃស្អែកបន្ថែមដើម្បីទទួលបាននូវ promotion បន្ថែមស្អែកប្រហែលជាអាចមាន promotion iPhone X iPhone 8 Plus និង iPhone XS Max អញ្ចឹងបងប្អូនកុំភ្លេចតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នារាល់ការ live របស់ Mindtech និងអរគុណច្រើនបងប្អូនដែលបានជួយ share រហូតមកខ្ញុំបាន Mindtech ស្រឡាញ់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនភ្លេចមួយវិនាទីណាទេកុំភ្លេចជួយ share Mindtech ផងសូមអរគុណជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយ